Syalom ras mejuah-juah Mamre GBKP. Jumpa ka kita mempersiapken dirita menyongsong pelaksanaan PA Mamre i bas minggu enda. Kam kerina kekelengen kami Mamre i bas Tuhan. Iahken temanta, bereken waktu luang untuk banci ikut kita ngorati Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen erpalasken Kata Dibata si iogeken kami kentisik nari man banta kerina, si pindo lebe gegeh man Tuhan. Gelah ratur Kata enda ngajari kita, iberekenNa hikmat si rehna i bas Dibata nari, jadi gegehta i bas ngaloken ras ndalanken sura-sura Dibata. I bas pertoton ersada kita. Ikataken kami melala bujur man bandu, o Bapa. Kekelengenndu si mbelin jadi gegeh kal man kami. Ajari kal kami kerina anak-anakndu, termasuk kerina Mamre GBKP, i bas erpengangkan ras lit kengasupenna, guna nehken kai si isurakenndu i bas kegeluhenna kerina. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto man bandu. Amen. Kata Dibata si jadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Jakup pasal 2 ayat 8 seh ku bas ayat 13. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Adi iikutkenndu undang-undang Kinirajan Dibata, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Mehuli kap perbahanenndu e. Tapi adi rayo-ayo kam, erdosa kam, janah undang-undang ngukum kam selaku kalak si ngelanggar undang-undang. Sada la idalanken kalak undang-undang e, kerina enggo ilanggarna. Sebab ia si ngataken, "Ola erlua-lua," ia pe si ngataken, "Ola munuh." Jadi, aminna pe la kam erlua-lua, tapi adi munuh kam, kam enggo ngelanggar undang-undang. Ngerana dingen erdahinlah bagi kalak si nandangi iadili alu undang-undang, si erbanca manusia bebas. Kalak si la rate mekuah man kalak si deban, iukum alu la lit perkuah ate, tapi perkuah ate gegehen asa ukumen. Enda me Kata Dibata erpalasken perikop i bas Kitab Jakup pasal 2 ayat 8 seh ku bas ayat 13, si enggo iogeken kami jadi bahan PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Janah erpalasken kata enda, ibereken tema i bas kita ngikuti PA Mamre enda, e me kap, ikutken undang-undang Dibata. Syalom man kerina Mamre GBKP, mejuah-juah Mamre. Tek kal kami latih kal kapndu kerina erdahin, melala kal kegiatenndu, tanggung jawabndu. Tapi di balik si e tetap Tuhan menuntut hidup kita. Salah sada tanggung jawab e me kap membekali diri alu Kata Dibata, terlebih-lebih i bas kita GBKP, kam Mamre GBKP, jadi bapa si jadi role model, si jadi usihen, si mbabai seisi jabundu erkiniteken man Tuhan. Janari dat kita gegeh guna banci mbabai isi jabuta. Salah sada e me kap, kita ndatken pengajaren i bas Dibata nari, guna modalta ngajari anak jabuta bage pe mbabai kegeluhen kalak si deban, gelah reh payona nggeluh ngikutken Kata Dibata. Adi sipepayo erpalasken perikopta enda, tentu salah sada si penting kal sipahami erpalasken Kitab Jakup e me kap. Secara umum Jakup menggambarken kegeluhen kalak si tuhu-tuhu erkiniteken, kalak si ngikutken undang-undang Kinirajan Dibata. Kerina enda jadi sada pedoman kegeluhen si erbahanca kiniteken e labo terjeng kata-kata ngenca, labo terjeng pemeteh ngenca, labo terjeng secara teoritis kita tahu kehidupan orang beriman, tapi iman itu adalah berbuat dan berdampak. Kiniteken si nggeluh lit ulihna teridah arah orat nggeluh kalak si erkiniteken man Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, ipersingeti man banta salah sada ikataken i jenda, Kitab Jakup pasal 2 e mekap, nggeluh ula rayo-ayo. Tanpa kita sadari, terkadang enda i ja pe lit peluang untuk sicidahken, membeda-bedakan perbuatan kita nandangi kalak si deban. Adi enda sada merga kami, e mehuli kuban. Adi enda sada kuta, enda temanku, enda keluarga, enda si nampati aku. Adi e si ban sukat-sukatna nggeluh, kai nge enda ulihna i bas kegeluhenta? Apa bedanya Yesus mengajarkan kita, kai bedana kam ras kalak perdosa, adi labo lit nilai plusndu nggeluh i bas makeken kata Dibata i bas kegeluhenta i bas doni enda? E maka Jakup i jenda si pertama lebe iangkatkenna erpalasken perikop kita adalah, adi iikutkenndu undang-undang Kinirajan Dibata, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, kai kin e salah sadana? Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Artinya, perbuatan kasih. Nggeluh si keleng-kelengen enda tidak membeda-bedakan, la rayo-ayo, tapi memberi diri terhadap orang yang perlu kita kasihi tanpa memberikan persyaratan dan melihat terlebih dahulu siapa dia yang harus kita kasihi. Artina, enda harus enda kita jeli melihat ula ka kari i. Nina Dibata pe kap, "Kelengilah temanndu manusia." Ise pe enda sikelengilah. Artina ula ku bas negatifna buatndu. Tapi jika ada orang yang betul-betul ngasup kita engkelengi nampati kerinana, boleh kita laksanakan sebagai wujud kita engkelengi dirita sendiri bagi kita enggo ngaloken kekelengen i bas Dibata nari. Si peduaken, i bas kita engkelengi e, ula rayo-ayo, lah ula kam erdosa. Engkai maka enda isingetken, erkite-kiteken, kalak si ngelanggar undang-undang, berarti sada ilanggarna, kerina undang-undang ilanggarna. Artina, undang-undang si ibereken Dibata man banta, undang-undang si lit i bas kegeluhenta selaku manusia Mamre, ini tujuannya adalah untuk kebaikan. Ratur perdalanen kegeluhen, tenang kita ndalanisa, i bas kita la ngasup lit Dibata si nampati kita guna ndalanken undang-undang e. Sada ngenca dalankenndu si deban lang, e la ka bo lit ertina. Tapi undang-undang e bukan berarti satu dijalankan yang lainnya tidak aman. Sada sidalanken si deban e la sidalanken, aman ka aku ateta lang. Kai si kataken kitab Jakup enda, undang-undang itu adalah sifatnya universal guna mengikat tata nilai kehidupan si banci silakoken kita. Artina, i bas kita ngikutken undang-undang e, kerina enda harus siikutken. Amin pe usur sikataken, ise nge ngasup ndalanken undang-undang, la lit, la lit manusia sada pe lang bujur, kerina enggo erdosa, ninta ka e dahndu, mendramatisir keinginenta kap e, rikutken uga kita ngelakoken keinginan Tuhan. Tapi Mamre, kerina enda ibabai kita adalah untuk mengingat, melakukan, dan menjalankan misi kehidupenta selaku Mamre GBKP untuk menjalankan undang-undang Tuhan i bas kegeluhenta enda. Tanpa kita atur sesuai dengan keinginenta, tapi dalankenlah, berusahalah meminta pertolongan kepada Tuhan untuk menjalankan undang-undang si idalanken kita i bas kegeluhenta. Alu bage, i bas undang-undang e melala aturen-aturen si mengikat kita bagi ayat 11, si mbabai kita kerina gelahna tercermin dalam kehidupan kita adi lit kekelengenta labo sidalanken erlua-lua. Adi lit perbahanen si mehuli, labo enda sidalanken, membunuh, dan lain sebagainya. Tapi kerina banci kita dikontrol oleh kebaikan Tuhan, undang-undang si iberekenNa man banta, gelah ratur kerina perdalanen kegeluhen enda. Labo undang-undangta si ban guna ndalanken undang-undang Dibata, tapi undang-undang Dibatalah si idalanken kita guna siikuti i bas kerina kegeluhen si ibentasi kita nggeluh i bas doni enda. Jadi kata enda tentu mbelin kal gunana man banta, persingeti kita kerina, i bas kita ngikutken undang-undang Dibata, lit nge enda ulihna man banta. Selain kegeluhenta ratur, selain kegeluhenta dipimpin oleh Roh, kita juga menghasilkan roh yang berasal dari Tuhan, si banci enda berdampak i bas mereken perdamen, i bas kita engkelengi, i bas kita saling menguatken ras nggeluh i bas aturen Dibata si iterapken kita nggeluh i bas doni enda. Adi la kin kapndu aturen Dibata si ban jadi aturenta nggeluh bas doni enda, katawari paksa pe banci ribut kegeluhenta, Mamre. Apalagi dehndu kam, Mamre, beda-beda nge kerina. Lit deba dehndu sitiklah gia tersentuh perukurna, mis merawa, mis emosi, dehndu macam-macam nge. Tapi ketika Mamre diperbaharui oleh Tuhan, Dibata enda si ngaturken undang-undang kegeluhen si dalanken kita, enda menjadi remta ngerana, jadi remta rukur, jadi remta untuk bertindak. Segala sesuatu dikontrol dalam kuasa Tuhan yang menopang dan memampukan kita melakukan satu hal yang dikehendaki oleh Tuhan yang boleh kita lakukan. Jadi, i bas kita ngikuti PA Mamre, lit dua si jadi diskusinta ogeken kami si pemena. Arah bahan oratenta, kai tujun Jakup ningetken kalak si tek gelah ula rayo-ayo i bas ndalanken perentah Dibata? Kalak si tek, orang percaya pasti tidak rayo-ayo. Adi lit denga kalak rayo-ayo, berarti langa tek man Dibata. Sebab intinya menjalankan perintah Tuhan adalah iman. Iman itu terbukti menunjukkan satu komitmen dalam arahan si ibereken arah perentah Dibata e. Bagi Yesus Kristus reh ku doni enda, labo pernah kita iajarkenna rayo-ayo. Tapi kita tetap menjalankan satu misi universal, ndalanken si ngena ate Dibata, si banci silakoken rikutken uga perentah Dibata si dalanken kita. Adi rayo-ayo denga kita, berarti ukurta si ikutken, perukurenta, pengenen matata, pemegita si dalanken, labo perentah Dibata. Jadi perentah Dibata e erbanca keadilan kebenaran terwujud adi e si dalanken i bas kegeluhenta. Penungkunen nomor 2, menurut pengidahta, kai penyebab maka aturen-aturen keputusen-keputusan gerejanta mekatep ilanggar, janah bereken solusi guna mpesikapsa? Adi ikataken pelanggaran terhadap aturen-aturen si lit i bas keputusen-keputusen gerejanta, si erbahan keputusen e pe megati ngelanggar. Si memutusken e pe kerinana ikut i bas tindaken pelanggaran. E makana adina si erbahan keputusen e pe ngelanggar, uga ka mungkin kalak si ndalanken ituntut guna banci tetap konsisten dalam aturan tersebut. Makana perlu kal kita ras-ras, i tengah-tengah aturen-aturen gerejanta, radu ras kal kerina kita ipersikap. Baik yang memutuskan kita bersama, si ndalanken kita ka kerinana, saling mengingatkan ras pe si terapken e jadi sada keputusen erpalasken aturen-aturen persidangenta. Jadi, ula ban makana la dalanken erkite-kiteken e kade-kadeku, erkite-kiteken e aturen e la dalanken erkiteken e anak ketua runggun, contohna. Makana la idalanken aturen-aturen sesuai dengan keputusen-keputusen persidangenta. Tapi e la payo guna siterapken i bas keputusen ras pendalinken makna persidangenta. Jadi perlu nge kerina sipatna keputusen e berlaku untuk semua orang. Labo enda man bangku la berlaku, man kalak berlaku, la banci bage, tapi berlaku untuk semua orang. Keputusan itu membuat kita lebih teratur kehidupan, apalagi menjalankan perintah Tuhan. Jadi kai harus silakoken nina Mamre i bas PA Mamre enda, sama-sama mengingatkanlah kita, gaungkanlah itu menjadi satu keputusan yang benar, ula kita situngkat-tungkat galuhna, ula kita rayo-ayo, adi keputusan e mutlak rikutken aturen bas gerejanta, lakukanlah itu. Jadi enda me kata Dibata si banci bereken kami, i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Salam semangat Mamre, Tuhan memberkati, ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur Tuhan, penampatNdu man kami erbanca dat kami gegeh, ipelimbarui geluh kami, terlebih Mamre GBKP, semakin berdampak kehadirenna babai ras ndalanken kinulin, pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan bage pe i bas kegeluhenna. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto. Amen.